Hvað segir þetta ekki? Peppaði fyrir ballinu? Jó. Stuðmenn í Sigtún, stuðmenn í Silfurtúnum, stuðmenn komnir aftur í MH. Í Silfurberg í Hörpu, maður. Hella, maður. Þrjúðskall. Þrjúðskall. Málið dögt. Snill. Yes. Þetta, takk er þetta. Já. Stuðmenn í Silfurberg í Hörpu, næsti. Þrjúðskall. Já, en the winner's coming to, bara. Ha? Hvað eru þið að gera, sagður minnir? Hvað er þú að gera hérna? Ég skildi að það. Ég hefði að vera að selja miða hérna að spila og þrýfa síðan salinn. Já, það er bara að gert það ykkar annars það. Nú, það er einhver miskilningur. Hérna. Já, bless. Já, víst að spila hérna eitthvað. Já, og gerir það bara seinna. Hver var þetta hérna? Það er einhver busi bara. Busin í skemmtiröða held ég. Einar eða eitthvað. Næsti! Já, ég ætlaði bara að fá eitt með á ballið. Það er uppselt. Já, allavega fyrir þig.